Qiex caux dorn nyei die maa, caux yietc zungv cing-jaa yaac gengh buatc jangx mienh. Mbuo baac jienv yietc zungv yiem naaiv maengx. Mbuo baac jienv yietc zungv yiem naaiv maengx. Buatc ninh mbuo gauh gaengh zuqc zorqv ninh mbuo baaux dingc. Bun meih mbuo i dauh yiem ih hnoi jiex mingh zuqc hnamv doic taux daauh. Haaix nyungc yaac meih bun zuqc nzauh, yungz duqv zornc duqv siex, ziex dauh buangv biauv. Meih hnamv ninh, ninh hnamv meih, longc jienv zoux Ziangh mienh zaah, ziangh mienh diuv, ninh naaiv mingh dongh tin taux ndoqc haaix daaih hiuv duqv gorngv mbuo mienh jaax-zinh wuov, benx yietc norm kuv nyungc zeiv bun mbuo mienh laengz zingh camv oc. Nan, you don't want a towel? You like grab your side. Is that cards, right? Cards will go on. There's a gift and cards table right behind it. Then tea, and then you have to pick one. Do you want? This is tea and that's tea. For cars, it's gonna be around seven, something separate. And then there'll be a drink of tea or a drink of liquor. Tennessee. This is tea and then Thank you. Yeah, you can drink it now. Our cards will be next to behind the board. For something separate. Thank you for having, thank you for having us. You guys, it's official. Yeah. Congratulations. Thank you. We're so happy to be part of your big day. It's a very big day. Yeah. May God richly bless your marriage and bless you, you do to make sure this marriage stays solid and stay grounded. God bless you guys. Thank you. Congratulations. Hi. Hey. That's tea. That's tea. Drink your tea. And this is, take that one. Congratulations, you guys. Huh? Yeah. Thank you for coming. Hey, thank you, thank you, thank you. Hey, you. Thank you. Thanks for coming. I think Thank you for coming. Hello, you hold it. Thank you for coming. Thanks for coming. Hi. So you're supposed to drink tea or liquor, and then. Thank you. Thanks for inviting us. Oh, that's really good. I did that. Thank you for coming. Hello. Hello. Hi, how are you? Good, how are you? You look beautiful. That's tea. Tennessee. Thank you. Oh, what? So now, Don't forget your towel. I'll be back in. Thank you. Thank you for coming. Thank you for coming. Sorry, sorry. Thanks for coming, son. Take a drink of tea or a drink of liquor. Yeah, and then grab a towel. Thanks for coming. And don't forget to grab a towel. You guys can grab a towel. Tea and then Tracy. Hey, guys. This is tea. And I'll bring your order up to the other one. You probably were. Oh, forgot. What about Dow? Is Dow pending? Down here, you can get a lot more. So they both are pending. Somebody just tagged Dow right now. Michael Yang. Michael Yang just tagged Dow right now. Can you take this out? Maybe throw it in the bar. Oh, yeah. Thank you. Sorry about that. Good. Didn't even recognize you. Come on, come on. Get it all open. Hey, it's yours. I don't know. Thank you. That's me and that's When you come through, drink. Thanks for coming. Thank you for coming. Thanks for coming. Oh, George, Candace, Margaret, Sam, Sam, this side of you. Oh, you guys have. Congratulations. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hide them now? Sorry. Oh, sorry. Congratulations. I owe you. It's gonna be inside, behind the. Thank you. Thank you. I know, I'm getting ready to go back another 2 weeks. I know. Yeah, yeah. So when you're back in It's a good, too much light. It's good, there was too much light. Reflect off the white wall. Thank you. Hey guys. Thank you. One, two, three. Lucy. Say. Orange. Thank you. Thank you. Meet me around the corner. nyei Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih, bun yie mbuo maaih ih hnoi benx yie mbuo nyei buonc, benx yie mbuo nyei hnoi, bun yie mbuo maaih ih hnoi yie mbuo duqv buatc mienh muoz, gorx-youz, cien-ceqv, muoz-doic mbuo yietc zungv. Ih hnoi weic mv doix siang-mienh yie mbuo cingx daaih duqv daaih naaiv buatc hmien buatc mueic yiem yie mbuo Iu-Mienh mienh muoz nyei nza'hmien yietc zungv duqv laengz zingh meih. A'hneiv ih zanc yie mbuo yaac taux nzoih mbenc nzoih oix nyanc hnaangx aqv. Jangx zuqc meih nyei hungh en, meih zeix nzoih wuov laih nyim mbiauh nyim nyungc-nyungc orv daaih yiem naaiv baamh gen seix zaangc, bun yie mbuo cuotv seix daaih haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv yiem meih nyei en meih zeix daaih. Ih hnoi yie mbuo oix nyanc, tov meih Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv diuh ziouv ziouc jaa ninh mbuo mbenc njiec daaih bun yie mbuo yietc zungv, bun yie mbuo nyanc liuz maiv benx wuon benx baengc, nyanc liuz yietc zungv maaih baengh orn njien-youh, ceix yie mbuo hnangv yie mbuo dorh ziec meih. Ih zanc yie mbuo oix nyanc hopv, yie mbuo jangx zuqc meih nyei en, yie mbuo laengz zingh meih, bun yie mbuo haih maaih qaqv lorz duqv daaih nyanc lorz duqv hopv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Ziouv ganh ceix daaih. Ih hnoi mv norm yinh wuic yie mbuo yietc zungv yiem naaiv yaac hlo faix jiux bun meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv dorh yie mbuo yietc zungv, maiv maaih haaix nyungc la'nyauv, maiv maaih haaix nyungc nduov daaih dangv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv, ih zanc yie mbuo juangc jienv yiem naaiv nziaauc, juangc jienv yiem naaiv nyanc hnaangx, yie mbuo laengz zingh naaiv duqv nyanc dorh ziec daux gaux dengv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Kuv waac paaiv duqv maaih paaiv mengh bun mbuo yietc zungv daaih lorz dorngx zueiz mborqc, zorqv lai-hnaangx nyanc mborqc, jiex mingh jiex daaih wuom lo haaix mborqc, haaix nyungc yiem haaix nyungc dorngx lo haaix, ninh mbuo gorngv duqv maaih paaiv mengh. Aengx laengz zingh taux ninh mbuo nyei คณะวงดนตรี Iu-Mienh FBC. Ih muonz ninh mbuo yiem naaiv zoux nauc nyungc nyei jauv bun mbuo yietc zungv. Se gorngv meih mbuo yietc zungv daaih taux naaiv liuz, aeqv, ih muonz naaiv mbuo duqv guangc ziangh hoc daaih liuz, gengh tov meih mbuo yietc zungv hoc ninh mbuo i hmuangv siang-mienh, hoc taux daauh, hoc taux hitv deix mbuo nyei yinh wuic dingh liuz nor, mbuo cingx daaih nzuonx oc. Liuz se gorngv haaix dauh gengh maaih jienv jauv yaac mv haih fungc zoux. Mv baac yie mbuo cing-jaa muic-mienh yietc zungv caux jienv cing-jaa diex cing-jaa maac, aengx caux jienv ndau wuov mv bung nyei maa, mv bung nyei domh mienh, mv bung nyei yietc zungv hmuangv doic, gengh laengz zingh yietc zungv mbuo kaeqv mienh gorngv ih muonz guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv hoc ninh mbuo i hmuangv. Gorngv maiv meih mbuo yietc zungv zuangx gorx-youz daaih hoc nor, mv norm yinh wuic yaac mv haih zoux mv duqv ndongc naaiv, yaac mv maaih mienh ndongc naaiv camv, yaac mv jorm. Taux bangc maaih mbuo yietc zungv zuangx gorx zuangx youz daaih cingx daaih haih hnangv nor. Aengx taux yiem naaiv mingh weic gorngv i bung, mv gorngv luoqc bung, mv gorngv cing-jaa oc. Yiem naaiv mingh mbuo hiuv duqv gorngv i bung gapv jienv benx yietc norm wuov ndau wuov family, benx yietc biauv mienh aqv. Yietc zungv haaix dauh se zeix mienh zeix muoz aqv. Liuz mbuo gapv jienv doic gengh longx hnyouv haic nyei oc. Yie muic-mienh yiem wuov ndau wuov siang-mbuangz mv bung, buatc luoqc bung mv bung yietc zungv yietc gengh longc hnyouv gau, mv gorngv m'sieqv m'jangc oc, daaih tengx jienv mbenc nyanc mbenc hopv zoux gong jiex mingh jiex daaih, tiux bieqc tiux cuotv, mv maaih ziangh hoc dingh zungv, mv maaih ziangh hoc hopv wuom, mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx nyei. Gengh buatc mbuo dongh hnyouv gau. Aengx yietc zungv mbuo juangc norm jiu-baang daaih, buatc mbuo jiu-baang nyei mienh gengh gapv hnyouv, dongh hnyouv daaih tengx jienv mbenc mv donx hnaangx, gengh haiz longx hnyouv camv gau. Aengx jiex mingh taux bangc maaih Leiz Zanc Zoih fin-saeng oc, ninh zeiz yietc dauh dengv diev nyei yiem norm jiu-baang. Meih gengh dorh duqv yietc zungv jiu-baang nyei baeqc fingx lo haaix daaih naaiv mbenc haaix nyungc yaac mbenc duqv daaih gengh gaux longc, gaux nyanc, gaux hopv, zoux duqv daaih nzueic, nyungc-nyungc zoux daaih gengh maaih eix leiz, gengh longx hnyouv camv gau. Aengx jiex mingh tov laengz zingh taux yietc zungv cing-jaa oc. Weic gorngv benx yietc dauh muic-mienh yaac mv haih zoux haaix nyungc. Loz-hnoi maaih deix ninh mbuo muic-mienh naaic oix zuqc sipv muic-mienh mienv, oix zuqc gorngv muic-mienh waac, oix zuqc haih tongx nimc yietc zungv zuangx wuov ndau wuov cing-jaa. Yie naaiv zoux norm maaih mienh dongh ih zanc naaic gorngv jiex daaih deix naaic yie mv haih zoux, yie haih bieqc bieqc cuotv cuotv naaiv buangh gorx buangh youz lo haaix, gorngv waac duqv joux yiem lungh duqv joux yiem ndau. Mv baac horpc zuqc oix zuqc mv maaih daaih wuov ndau wuov m'daaih taux nyei ziangh hoc oix zuqc benx mv laanh mienh liuz nor, cingx daaih oix zuqc benx mv laanh mienh gorngv dorh mbuo yietc zungv zuangx cing-jaa. Gorngv dorh mv taux daauh yaac tov mbuo yietc zungv guangc zuiz. Liuz gorngv meih mbuo oix zuqc qiemx nyanc qiemx hopv qiemx wuom lo haaix mborqv, se buatc dongh ih zanc ninh mbuo naaiv yietc guanh maaih deix houh saeng fai sieqv dorn jiex mingh jiex daaih ndau, bouh jienv ga'naaiv, dapv jienv wuom, dapv jienv mbie lo haaix jiex mingh jiex daaih. Meih mbuo yietc zungv cing-jaa, gorngv meih mbuo qiemx zuqc nor, mbuox ninh mbuo oc. Mbuox ninh mbuo, ninh mbuo dorh daaih bun meih mbuo. Hnangv gorngv mbuox liuz ninh mbuo mv haiz nor, mbuo buatc yie jiex mingh jiex daaih mv ndau mv baac mbuox yie duqv nyei. Yie yaac daaih zeiz yietc dauh oix zuqc mbenc meih mbuo caux jienv. Loz-hnoi nyei mbuo mienh hnangv haaix mv hiuv. Yie nyei nza'hmien buonc nyei mbuo mienh nor, yie hnamv zuqc yie oix zuqc yietc zungv goux mbuo nyei. Gorngv goux mv taux daauh, tov mbuo yietc zungv guangc zuiz bun. Hnangv norm dorngx gorngv oix zuqc mbuox, yie tov mbuo mbuox oc. Gengh haic longx hnyouv camv haic nyei. Mv norm cing-jaa yinh weic gorngv liuz, liuz naaic yie nziex, liuz youz wuov Kaaix Siang-Laangh naaic yie heuc liuz youz oc. Ninh mbuo i hmuangv gengh haih lorz duqv buatc doic daaih, haih gapv jienv ih hnoi mbenc naaiv donx hnaangx. Se daaih hnangv jangx yie gorngv jiex daaih wuov, kaux bangc wuov cing-jaa die cing-jaa maac, ninh mbuo haih dorh duqv mv dauh dorn daaih ziangh duqv hlo hlang, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv maaih fangx zeiv, aengx haih lorz gorngv mv nqemh lorz buatc yie mbuo nyei mienh daaih longc jienv. Liuz mbuo se yietc zungv daaih, yie caux jienv yietc zungv zuangx cing-jaa, se daaih oix liuz aengx buangv gitv gorngv bun meih mbuo i hmuangv longc bun ninh yietc liuz longc taux gox, longc taux mbuo nyei wuov seix zeiv dorngx. Liuz jiex mingh aengx laengz zingh taux dongh wuov, mv gorngv luoqc bungh, mv gorngv cing-jaa oc, maaih yietc gouv dongh wuov yiem fatv nyei cien wuov deix wuov, meih mbuo tengx jienv, tengx zinh tengx nyaanh, tengx ziex nyungc nyei, tengx mbenc, tengx maaiz ga'naaiv lo haaix, cingx daaih haih cuotv norm cing-jaa yinh. Yie hiuv duqv nyei gorngv mbuo mbenc haaix yietc norm cing-jaa yinh, mbuo mbenc yietc norm haaix nyungc yinh weic gorqv baac, se gorngv mbuo mv maaih mienh dongh hnyouv, mv maaih mienh ndortv qaqv, mv maaih mienh siev duqv qaqv, mv maaih mienh siev duqv nyaanh zinh, ninh yaac mbenc mv haih cuotv. Kaux bangc gorngv maaih luoqc bungh wuov bung ninh mbuo gengh domh fiem, domh kuv, domh eix, cuotv daaih cingx daaih mbenc jiex norm cing-jaa, aengx maaih ziex dauh dongh pong-youv mborqc muoz-doic lo haaix wuov deix. Ninh mbuo yaac gengh yietc dauh tengx nyungc, yietc dauh tengx nyungc, cingx daaih haih mbenc duqv cuotv hnangv nor, gengh laengz zingh camv gau. Meih mbuo tengx liuz mienh dih hnoi mv baac buang gitv gorngv mienh deic-bung mienh, mbuo nyei mienh muoz aengx tengx meih mbuo da'nqaang hnangv meih mbuo tengx gorx tengx youz nor. Aengx taux dongh mbuo nyei cing-jaa wuov oc, cing-jaa gorngv gau yaac mv gaengh nzengc. Cing-jaa maaih yietc zungv yiem naaiv gu'nyuoz nyei mungv nyei yaac maaih camv. Yiem ga'nyiec ziqc mungv daaih yaac maaih camv. Yiem ga'nyiec ziqc norm dih norm saengv daaih yaac maaih camv. Hiuv duqv gorngv meih mbuo yietc zungv zuangx gorx zuangx youz, m'sieqv m'jangc gox lunx daaih longc jienv nyaanh zinh, saiv nyaanh zinh, guangc ziangh hoc zorqv vacation lo haaix daaih, gengh guangc camv haic nyei. Daaih naaiv weic gorngv meih mbuo hnamv jienv daaih houc naaiv deix i hmuangv hnangv. Weic zuqc meih mbuo hnamv ninh mbuo i hmuangv, hnamv zuqc ninh mbuo maaih domh mienh meih mbuo yaac hiuv. Maaih deix hnamv zuqc meih mbuo nyei doic zeix meih mbuo nyei doic ninh mbuo i hmuangv aac. Maaih deix yaac zeix domh mienh nyei doic. Maaih deix yaac zeix ninh mbuo nyei muoz-doic nyei muoz-doic. Weic gorngv meih mangc yie, yie mangc meih. Hnangv mienh maaih deix gorngv mv mangc zoix yienh se mangc zoix maux oc. Meih hiuv duqv yie hiuv duqv meih, yietc dauh hiuv deix. Meih mbuo cingx daaih guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv houc ninh mbuo i hmuangv, gengh guangc ziangh hoc camv, niouv cie go, bieqc nzangc-ndaix yaac hlang. Gengh haiz longx hnyouv haic nyei lorqc. Mv maaih haaix nyungc gorngv haih daapc ziec duqv meih mbuo nyei zingh en zingh nyeic. Maaih nduqc joux waac gorngv taux laengz zingh camv bun mbuo yietc zungv zuangx gorx-youz guangc jienv ziangh hoc daaih, guangc jienv ziex nyungc, saiv ziex nyungc, saiv zinh saiv nyaanh, dorh dorn dorh jueiv longx haaix ndongc haaix la'nyauv, mbuo yaac oix zuqc zorqv jienv norm ziangh hoc daaih. Buatc liuz gengh haiz longx hnyouv camv gau. Njiec hnoi nqa'haav wuov hingv, gorngv haih maaih ba'zeic daapc duqv ziex, daapc duqv jiex meih mbuo nyei en zingh se daaih daapc. Daaih maiv jiex ih hnoi tov mbuo zipv gorngv yie mbuo gengh longx hnyouv camv gau bun mbuo yietc zungv zuangx gorx-youz oc. Aengx taux mbuo yietc zungv zuangx luoqc bung caux jienv ndau wuov Mbaa Sen mborqc haaix dauh daaih zeix gorx zeix youz nzengc. Mbuo gorngv cing-jaa luoqc bung se weic laaix loz-hnoi mbuo nyei ong mbuo nyei gux luoz bun paaiv daaih gorngv longc auv longc nqox, siang-mbuangz wuov bung ndau wuov heuc cing-jaa, siang-laangh wuov bung nyei mienh muoz ndau wuov heuc luoqc bung nor. Mv baac ih jaax lungh ndiev naaic mbuo heuc norm mbuo hnangv oc. Haaix dauh daaih mbuo nyei gorx mbuo nyei youz nzengc aqv. Gengh laengz zingh camv gau mbuo yietc zungv guangc ziangh hoc daaih. Ih hnoi naaiv yuoqv yaac yuoqv. Mbuo yietc zungv mienh muoz yaac gengh dongh hnyouv daaih camv gau mbengx jienv, mbengx jienv daaih, mbengx jienv yiem, mbengx jienv zueiz, mbengx jienv souv. Hnangv naaiv nor gengh dongh hnyouv. Hnangv mbuo gorngv wuov, dorngx jangv hnyouv hepc naaiv mbuo naamh duqv yiem. Dorngx hepc hnyouv jangv naaiv mbuo yiem duqv. Hnangv ih zanc naaiv dorngx jangv nyei mv baac mienh muoz daaih camv liuz weic gorngv dorngx hepc yaac mbuo mbengx jienv yiem aqv. Yaac buatc mbuo domh nzoih njungx njiec nyei, a'hneiv nyei buangh gorx buangh youz, se weic gorngv mbuo yietc zungv gengh hnyouv jangv haic aqv. Waac dauh gorngv camv, maaih deix bieqc norm, maaih deix mv bieqc, maaih deix kuh muangx, maaih deix mv kuh muangx, gorngv daaih mv benx muangx, gorngv daaih mv benx longc, haaix deix mv benx longc lomh nzoih guangc nqoi, haaix deix benx longc mbuo lomh nzoih dorh mingh longc, dorh mingh hnamv. Yie saengx dangc mv faaux yaac mv gorngv, gorngv yie faaux daaih nor gorngv zuqc mv haih dingh. Mienh youz yaac mv haih noic mv duqv yie njiec, benx zuqc ninh mv oix faaux naaiv daaih gorngv mbuox meih dingh duqv aqv nor, mbuo mienh yaac leiz ninh mbuo mv haih hnangv nor zoux. Ndongc haaix yaac oix zuqc diev. Gorngv gau hnangv nor, hiuv duqv gorngv mienh youz aqv, yie ganh gorngv duqv hnangv nor. Liuz nor yie se tov njiec nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh buang gitv bun mbuo yietc zungv zuangx gorx zuangx youz maaih fing maaih sokv nzie oc. Yangh norm jiex mingh gorngv bun mbuo yiem go yiem fatv daaih nyei gorqv-baac, daaih mv bun maaih sic nzuonx yaac mv maaih yiem jaa nyei sic dauh daaih nyiex zuqc gorngv bun mbuo daaih ciex dauh mv bun faang nzienc, ciex mueiz mv bun faang buangh oc. Dauh dauh gorngv kuh yiem kuh nyanc, dangh saeng dangh wangc, hnangv tim taux loz, ndongc suiv dangh liouh longx aqv. Laengz zingh camv. Se gorngv muic-mienh gorngv gorngv hnangv nor aengx mv zoux mv benx zuiz muic-mienh nyei naanh lorz. Janx nyei waac yaac gorngv duqv nzoih, mienh nyei waac yaac gorngv duqv nzoih. Waac benx ndie, mv daan gorngv tengx mbuo mv doix siang mienh hnangv, siang tengx taux yie nyei. Hnamv daaih tengx duqv yie, hnamv daaih tengx duqv mbuo. Ih hnoi mbuo funx jienv mv lauh aengx duqv haiz ninh gorngv gauh camv jiex weic zuqc cong-mengh nyei mienh gorngv waac mv maaih joux ndortv ndau. Cong-mengh nyei mienh gorngv waac naaic mbuo jiex joux haih longc duqv yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei mienh seix. Yaac laengz zingh ninh yiem go nyei daaih, dorh jienv ninh nyei cong-mengh, dorh jienv ninh kuv waac. Yaac mv daan gorngv naaic hnangv, ninh yaac benx dauh domh bueiv, aengx zoux hlo deix nyei. Yaac hnangv nor, za'gengh laengz zingh ninh. Mv nzunc naaiv mbuo aengx mbaix nzunc ba'zangv buih buih nyei bun ninh oc. Mbuo Iu-Mienh nyei leiz za'gengh longx nyei, mbuo maaih muic-mienh, maaih cing-suiv, hiuv duqv i bung naaic za'gengh maaih cong-mengh, maaih mengh hoc, maaih kuv waac daaih njaaux mv doix siang-mienh. Ninh mbuo gorngv daaih yaac mv daan gorngv njaaux siang-mienh hnangv, hnangv jaax mbuo zipv zipv haiz nor, ninh njaaux taux mbuo zueiz nyei mienh, muangx nyei mienh. Mv nzunc naaiv mbuo heuc ninh mbuo cing-suiv leiz zanc-zoih fin-saeng daaih faaux naaiv daaih gorngv waac oc. Ih hnoi mienh camv daaih naaiv houc meih mbuo. Ih hnoi mbuo naaiv baeqv nyei mienh naaiv daaih naaiv weic meih mbuo i dauh, dongh meih mbuo duqv dingc hnyouv gorngv laengz dorng jaa, zoux mienh zoux seix, yietc seix mienh mingh taux dorng wuov. Liuz ih hnoi yie mbuo mv deix yietc zungv mienh naaiv daaih naaiv zoux naaiv benx zorng-zengx. Benx zorng-zengx mienh duqv buatc mbuo dorng jaa, mbuo yaac yiem hungh jaa wuov zorqv sou mi'aqv. Maaih dorng jaa piux mi'aqv. Liuz yie mbuo ih hnoi daaih naaiv, da'yietv nyungc daaih mangc meih mbuo dorng jaa nyei mienh liuz, nyeic zong daaih mbuo mbenc lorz aanx bun yie mbuo yaac caux jienv nyanc lorz hnaangx. Liuz benx kuv ziangh hoc, kuv qangx bun mbuo naaiv doix mienh. Jiex mingh yie aengx gorngv taux dorng jaa se weic yietc liuz mv zeiz dorng hnoi baav, longc hnoi baav. Dorng jaa naaic ndongc yie mbuo naaiv ziangh duqv gox nor, yie hnamv daaih se gauh longx jiex, weic zuqc liuz bung naaic mv go oc. Liuz daaih maengx daaih wuov douc naaic go haic naaiv, aqc duqv nyei ndaamv-jauv naaic maaih ziex nyungc dangv, maaih ziex nyungc dangv bun yie mbuo dorng jaa jauv naaic haih piatv, haih caux bouc. Ih jaax hnoi mienh naaiv dorng jaa nor, ninh mbuo mv maiv ziepc zuqv nyei hnyouv bun doic. Maaih ndau wuov longc norm mengh dauh ih hnoi liuz nor njang hnoi za'naaic baac mi'aqv. Yie buatc jiex tov ziqc zuiz naaiv deic-bung Janx, mv baac yie weic zuqc naaiv deic-bung Janx camv. Naaiv buatc jiex naaiv deic-bung Janx naaic, dorng jaa naaic, dorh jienv ninh mbuo kengv nzengc mingh nyanc mv nzengc liuz za'naaic bun jaa mi'aqv. Gengh se feix fuc aqv nor, yie buatc mbuo mienh Iu-Mienh mv horpc zuotc naaiv. Yie mbuo Iu-Mienh naaiv maaih hnyouv nor, yie mbuo loz-hnoi nor, heuc mienh gox daaih dongh mv deix mienh daaih zoux zorng-zengx, mv deix mienh daaih gorngv yietv gorngv nyeic, haaix dauh zoux duqv zuqc fai mv zuqc. Ih jaax hnoi mienh nor, ninh mbuo gorngv nyaiv haic, mv dungx gorngv aqv, mbuo ganh bun nqoi se-sengv nor gauh longx nor. Aeqv, yie mbuo loz-hnoi mienh nor mangc nor buatc naaic buatc mv zeiz yaauc nyei jauv. Nor mbuox mbuo ih hnoi dorng jaa mienh gorngv naaic se naaiv deic-bung Janx fai ih jaax lungh ndiev hnangv, mbuo Iu-Mienh naaic mv maaih diuh gouv hnangv naaic daaih. Liuz dorng jaa weih yietc seix, ih hnoi longc liuz aqv, m'daaih gorngv hnangv naaic gorngv yietc liuz mi'aqv, mv zeiz gorngv njang hnoi yiem sunx maaih dauh Janx, ganh nyungc Janx nor caux yie mbuo yiem sunx wuov, daan yie naaic sunx naaic i hnyangx hnangv dorng biaa nzunc jaa oc. Leih liuz njang hnoi yaac aengx jaa, dorng jaa, leih liuz njang hnoi aengx dorng jaa. Naaic se wuov dangh baav nyei nauc nyinc hnangv, mv zeiz zien-zien nyei dorng jaa. Ih hnoi yie mbuox mbuo Iu-Mienh nor, mbuo mv zeiz, mbuo mv horpc zuqc zuotc naaic. Mbuo dorng jaa laengz liuz longc benx yietc liuz yietc seix. Mv gunv maaih kouv maaih naanc, gox daaih lomh nzoih yiem zinh gorngv nyauc aqv. Meih buatc ninh nyei nyauc meih mv baac daaih doz baan mienh doz norm hnyangx-jeiv leiz mv go meih yaac daaih nyauc nyei. Meih mv dungx kungx laaic zoux ninh gorngv ninh yiem zinh gorngv nyauc meih yiem mv nyauc. Liuz nor mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox naaic, mbuo se gorngv mbuo mv taaih nor, ndau-bung mienh yaac mv maaih haaix dauh taaih mbuo nyei. Mbuo ganh nyei auv naaic nzueic fai mv nzueic, a'mangc fai nqox yaac fih hnangv nyei. Naaic mbuo ninh ndongc haaix gox nor mbuo corng daaih ndongc wuov. Nor dongh mbuo baan mienh nor se gorngv mbuo cuotv liuz, dongh mbuo mv dauh maaih la'nyauv sic mv oix mbenc nor, cuotv mingh lorz ganh dauh yaac daaih lorz la'nyauv daaih lorz nzeiv an nqorngv hnangv nyei aqv. Nor cingx daaih mbuo mv maaih kuv nduov hnangv taux bun nqoi doic nyei jauv. Mbuo mienh, ih hnoi yie aengx oix gorngv mbuox meih mbuo, naaiv doix siang-mienh gorngv mbuox meih mbuo oix zuqc dorng jaa haih longc duqv lauh, jaa-dingh haih yiem duqv wuonv se mv dungx mauv mienh nyei. Buatc mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx nzueic maaih jaax-zinh, buatc mienh maaih biauv-mbaengx hlang, buatc mienh maaih nzangv maaih ndau-deic jangv ziouc mueic jieqv mienh nyei liuz nor ziouc zorqv mbuo ganh nyei zuangx guangc zaamv. Naaic yaac mv horpc oc. Se gorngv mbuo dorng jaa nor, mv gunv hoz hingv maaih la'nyauv sic, maaih zei maaih naanc, maaih jomc kouv ga'naanh, yietc zungv nzoih diev. Zoux nqox dauh zuqc diev gauh hniev, zoux nqox dauh zuqc diev gauh camv. Zuqc duqv hnangv mbuo loz-hnoi deic-bung nor, zuqc mangc gaax haaix zong ndeic zoux mv benx nyanc, mbuo zuqc suiv mingh haaix norm laangz, zoux haaix nyungc gong se zoux duqv benx nyanc, lorz duqv lai-hnaangx gaux nyanc, uix fu'jueiv, uix gu'nguaaz hlo. Nqox dauh zuqc daav za'eix, mv zeiz auv dauh daav za'eix, weic zuqc nqox benx m'nqorngv. Yie mbuo sienx Yesu mienh hnangv naaic gorngv mbuox yie mbuo, nqox benx m'nqorngv, nqox benx nduov daav za'eix wuov dauh dorh hmuangx doic, mv zeiz nqox, mv zeiz dorh nduov m'nqorngv daaih da'gangx yangh jauv. Orqc, hnangv nor bun mbuo jangx taux dorng jaa nyei jauv naaic, oix zuqc longc jienv nyei naaic. Jiex mingh yaac hnamv taux jiex gorngv taux mv dungx mueic jienv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Buatc mienh nyei gauh jaaix, buatc mienh nyei gauh nzueic, buatc mienh nyei gong gauh longx liuz, mbuo ziouc buatc mbuo nyei gong yaac mv benx, fai mbuo nyei m'sieqv dorn yaac mv benx, fai mbuo m'jangc dorn mv benx, mbuo ziouc za'naaic daanh mbuo ganh nyei cai-doix liuz, mbuo mingh lorz mienh nyei. Hnangv nor se daaih wuov dorng jaa jauv longc jienv deix jauv mbuo zuqc simv, zuqc simv naaiv hanc mienh nyei jauv, hanc mienh nyei ga'naaiv nyei jauv. Jiex mingh yaac longc jienv dorng jaa yaac dorng jienv jaa zuqc hnamv taux hnangv seix zaangc wuov maaih buov in, ndouv zinh hopv diuv, hnangv janx gorngv ditv mingh wuov orqc, mbuo yaac maiv horpc zuqc maaih naaic. Haih mingh zoux nziaauc deix baav deix mbuo, mbuo nziex maaih nyei mv bei mv hiuv mv baac gengh gorngv taux mbuo dorng jienv jaa, jaa-dingh mbuo yaac mv gunv za'naaic mingh nitv zuqc diuv, nitv zuqc in, nitv zuqc nziaauc doic za'naaic bun mbuo nyei jaa-dingh huaang jienv mingh. Maaih deix mbuo loz-hnoi mienh haiz gorngv laaix mingh nitv zuqc ndouv zinh nyei jauv za'naaic maaic auv nyei houx-biangh la'haaix. Ih jaax hnoi mbuo dorng jienv jaa nor mbuo mv dungx hnamv taux naaic, mingh nitv zuqc deix jauv. Gauh longc jienv jiex i hmuangv dorng jienv jaa se simv dongh naaic haih caeqv mbuo hmuangv doic nyei jauv, mbuo gaeng jienv horh hnangv oc. Liuz nor bun mbuo ganh, bun mbuo ganh gorngv camv yaac duqv gorngv nyei liuz, bun mbuo ganh dorng jienv jaa mangc gaax, haaix norm dorngx nzueic, seix zaangc mienh zoux duqv ziangh horngh, bun lungh ndiev mienh mv zuqc daanh mbuo, dongh mbuo mingh gorngv aqv, mbuo zuoqc naaiv nyungc zoux. Loz-hnoi mienh gox, mienh gox njaaux yie mbuo gorngv, mbuo dorng jienv jaa maaih nyungc aqv, mbuo zuoqc nyungc, maiv nyungc zuoqc seix zaangc. Mbuo hnamv taux haaix nyungc yiem seix zaangc haaix nyungc longx, mbuo zuoqc haaix nyungc. Seix zaangc haaix nyungc waaic hoic mbuo, mbuo simv nqoi wuov diuc jauv, cingx daaih yietc liuz dorng jienv jaa mingh taux gox mbuo yaac mv maaih la'nyauv sic. Hnangv naaic nor yie kuv jienv gorngv i joux bun naaiv siang-laangh mbuo yaac, ninh mbuo yaac zuqc mv gaengh hingh mbiaangx naaiv nor, mv baac dorh mv zeiz waac biux njiec naaiv. Ih hnoi yie sienx gorngv ninh mbuo zungv muangx haiz naaiv. Liuz mbuo yaac sienx Ziouv mienh, haaix nyungc nor mbuo dorh Ziouv daaih benx da'yietv naaic Ziouv ndaangc liuz nqa'haav mbuo mangc gaax hnangv haaix nor zoux mbuo zoux ei wuov mingh. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz doic ih hnoi wuov sienx Ziouv nyei mv sienx nyei, jienv mbuo nyei wuov muic-mienh mbuo yaac yiem go nyei daaih daaih yiem hnyouv daaih naaiv, buatc yie mbuo mienh muoz siev mbuo nyei ziangh hoc daaih naaiv, liuz yaac weic mv deix mienh muoz mbuo ih hnoi duqv buangh naaiv gengh longx haic. Yaac laengz zingh juangc laangz nyei maaih, mv juangc laangz yaac juangc deic-bung yietc zungv benx mienh benx muoz, benx gorx benx youz, benx yietc biauv mienh. Hnangv naaiv laengz zingh mbuo oc. Tov yie mbuo nyei Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv maaih baengh orn. Hnangv naaic. Laengz zingh zoih fin-saeng. Mbuo gorngv fin-saeng mienh za'gengh maaih cong-mengh njaaux mienh dongh naaic aqv. Ninh gorngv nyei waac gengh zinh biouv daaih horpc, daaih tengx duqv. Za'gengh laengz zingh ninh camv nyei weic zuqc ninh yietc hlaax nyieqc ninh duqv cuotv guoqv mingh, nzuonx daaih duqv 10 hnoi hnangv, mv baac za'gengh nzuonx baav ndie nquin jienv nyei, mienh cingx daaih nquin jienv nyei. Mv baac za'gengh laengz zingh ninh yaac dorh jienv kuv waac daaih wuov njaaux mv doix siang-mienh. Mbuo hiuv duqv yietc norm laangz naaic mbuo maaih dauh Ziouv, mbuo maaih haaix nyungc mbuo qiemx zuqc fai maaih haaix norm dorngx mbuo mv hiuv, mbuo yaac maaih norm dorngx naaic. Norm ziangh hoc mbuo baix domh ba'zangv, mbuo zipv mbuo nyei Merced nyei laangz ziouv Dangc Jiem Wangc faaux daaih gorngv waac oc. Dangc Jiem Wangc oc, faaux daaih gorngv waac. Mv bun meih yaac longc duqv kuv sieqv ziangh horngh. Ceix mbuo mv bun meih mbuo yaac longc duqv dorn yaac ziangh horngh. Ih hnoi mbuo gorngv ih buatc daaih mbuo mv doix siang-mienh naaiv, yietc zungv maaih fuqv maaih loqc. Gorngv meih mbuo cingx daaih haih ziux duqv norm deix mienh mbuo daaih hoqc meih mbuo ndongc naaiv camv oc. Liuz yaac bun meih mbuo gorngv i hmuangv yiem naaiv ih hnoi mienh mbuo dauh dauh buatc meih mbuo gorngv dorng jaa zoux mienh seix naaiv buatc meih mbuo yaac mienh muoz ziex bung gorx-youz maaih deix yiem go yiem fatv yietc zungv guangc naaiv ziangh hoc daaih hoqc meih mbuo liuz, bun meih mbuo yiem naaiv mingh dorng naaiv jaa yaac benx ziangh nduoh ndongh fu'jueiv oc. Hoz hnoi bun meih mbuo yungz fu'jueiv yaac hnangv wuov meih nyei maa mbuo yungz duqv meih mbuo ziangh horngh nor, yungz duqv dorn yaac hnangv die bung nzueic, yungz duqv sieqv yaac hnangv maa bung nzueic oc. Liuz jiex daaih yie yaac maiv haih gorngv nyungc camv zien waac, yaac hnangv jangx wuov daaih zoih domh norm fin-saeng wuov gorngv daaih wuov yaac maiv yietc joux guangc daaih maaih lamh norngc nyei. Liuz daaih ziouc jouv norngc duqv yie haaix horpc dingc aqv liuz, yie buatc daaih yaac maiv haih gorngv nyungc waac lorqc, mv baac la'guaih gorngv deix dien liuz, bun meih mbuo yietc zungv gorngv mienh muoz yietc zungv yiem go yiem fatv dauh dauh guangc naaiv ziangh hoc daaih hoqc mv doix siang-mienh yaac daaih yaac bun duqv daaih duqv taux mv norm cing-jaa yie nzuonx yaac bun taux meih mbuo nyei dorngx oc. Gorngv mienh muoz wuov deix yiem wuov jiex Seattle yaac daaih go. Gorngv meih mbuo daaih duqv taux naaiv guangc naaiv mbuo jiem-gong nyangh-gong hnangv mbuo gorngv guangc jiem-gong nyangh-gong, yiem nyungc deic-bung gengh guangc jiem-gong nyangh-gong aqv. Weic zuqc tengx janx jiem-gong mbuo daaih zunv nyaanh aqv oc. Mv baac meih mbuo guangc naaiv ziangh hoc daaih duqv taux naaiv, daaih yaac bun ninh daaih duqv taux yie mbuo North State norm cing-jaa yie nzuonx yaac bun ninh nzuonx duqv taux mbuo laangz, haaix norm laangz daaih yaac bun meih mbuo nzuonx duqv taux. Gorngv meih mbuo yangh ciex ndau daaih wuov deix yaac bun meih mbuo daaih duqv nzuonx yaac mv bun buangh zuqc hiuang sic hetv sic. Gorngv yangh ciex ndau daaih gu'nguaaic lungh daaih wuov deix yaac bun gorngv ciex lungh bienx tin haengh youh mv bun buangh daic fong daic iv. Gorngv daaih, gorngv naaic zuqc naaic tin nongc nyaanh nqa'haav hingv mbuo nzuonx mingh daaih ndortv nongc 1000 deix hnoi mbuo nzuonx mingh zornc duqv nyaanh waanc daaih nongc nyaanh waanc deix hnoi nzuonx mingh mbuo bun mbuo zornc duqv nyaanh waanc. Liuz jiex daaih yie gorngv taux naaiv i joux mbuo wuov siang-mienh mv deix naaiv mbuo ih hnoi buatc yietc zungv daaih hoqc mbuo mv deix mienh naaiv, dauh dauh yaac dorh nyungc fuqv loc, dorh nyungc haaix huaang daaih tengx meih mbuo liuz nqa'haav hingv yaac bun mbuo gorngv i hmuangv hnangv naaic gorngv jaa benx zeix ziangh mienh benx houc benx ziangh nduoh longh fuqv bueix baac gorngv ciangv guangc guangc duqv cing longc guangc hiuv cing zien gorngv longc aqv tov laengz zingh gorngv. Meih naaiv Liuz nyei maa naaic benx nyei nziez maac oc. Naaic benx nyei nziez, nyei youh diex wuov heuc Fueih Seng, nyei ong-zeiv heuc Fueih Sinx. Ih zanc dauh nziez naaic ninh mienh, ninh se ih hnoi gorngv kuv zeqc ndiangx yietv maaih ziangh hoc longx, ninh yaac yungz duqv hietc dauh fu'jueiv, yungz duqv maaih biei dauh dorn biei dauh sieqv, ninh mbuo yungz duqv daaih fih ndongc nyei. Ih hnoi gorngv ninh nyei sieqv Liuz dauh wuov nyei ziangh hoc taux, ninh mbuo se daaih mbenc hnaangx daaih liuz njiec mbuo mv bung, daaih mbenc hnaangx bun mbuo se gorngv ih hnoi lorz duqv mbuo mienh camv zuangx cien zuangx ceqv daaih houc ninh mbuo i hmuangv oc. Lorz mv buatc hnyouv jauv gorngv wuov, meih mbuo Tin-Hungh mv bung se maaih Tin-Hungh domh ziouv, dorh ninh mbuo sieqv mingh se maaih Tin-Hungh domh ziouv goux jienv, maaih ninh mbuo zaangc diex mangc jienv se bun ninh mbuo zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc yungz naamh yaac guai, yungz nyouz yaac nzueic. Yie yaac mv haih gorngv hnyouv camv niaa. Liuz naaiv yie mv haih gorngv hnyouv, yie cetv diuh nzung bun ninh mbuo oc. Cetv diuh bun ninh mbuo i dauh siang-mienh. Cetv mi'aqv oc, cetv aqv. Jiem yietv ndiangx nyanc aqv, yunh buonc nyei taux Tin-Hungh ceix fuqv oc, gapv ziangx oc, huonc oc, zuangx cien aqv, yuoqc nzoih naaic daaih yuangv houc oc, zoih gapv oc, nyeic naaic nyienc naaic ziangh zoux oc, liemh aqv. Cen oc, cen buangh gitv sienh huon ziangx sorng liuz oc, zaangc louc sin njiec suiv oc, dongh oc, haengh oc. Sunx yie longc fongx in yaangh sienh huon peix, tien div peix cin nenv sueih ciangx, peix horc fuqv ciqv cien nyienc wangc oc, yie sic cien taaih maanc wuc tangx. Cen oc, cen zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh nyei ziouc loh, gaengh zuangx oc, duqv naaic siou maaiz maaiz oc, hingh aqv. Mv bung aqv, luoqc louc aqv, jiu zoih wangc oc, jaax zoih maaih zanc oc, nyieqc zoih oc, dingc oc. O, yie tov zuiz mv haih gorngv, gorngv deix njiec ga'naaiv. Ok, wuov qiex jaax ninh gorngv heuc yie gorngv ndaangc nor, ninh mv haih gorngv nyei camv. Da'yietv laengz zingh yietc zungv wuov qiex jaax maengx wuov bung mienh, mbuo se hnangv nor, mv zoux jiex oc, se benx daauh nzunc, mv hiuv duqv hlangx aiv haaix zoux ziqc zuiz, qiex jaax mbuo yietc zungv tov guangc zuiz bun, zoux daaih haaix norm dorngx mv horpc, mv benx nyanc fai ziqc zuiz zuqc tov wuov qiex jaax maengx wuov bung yietc zungv guangc zuiz bun oc. Laengz zingh yietc zungv mbuo daaih ih hnoi hoc ninh mbuo mv doix siang-mienh, tov mbuo nyei, mbuo sienx Tin-Hungh se tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, mv gunv meih mbuo mv gaengh sienx, mv gaengh caux mbuo yangh sienx jauv deix, yaac tov Tin-Hungh ziux goux mbuo, bun mbuo nyei Tin-Hungh yaac hnangv gorngv ziux goux mbuo fih hnangv nyei oc. Laengz zingh, mv haih gorngv nyungc camv, laengz zingh mbuo hnangv, yaac dongh wuov fatv zengv nyei fai mbuo yietc zungv daaih hoc nyei muoz-doic fai haaix jaax doic wuov deix yietc zungv, laengz zingh mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Mv mangc faix yie mbuo hnangv gorngv ninh mbuo se benx daauh nzunc zoux naaiv yaac mv haih zoux daaih mv doix diuc, mv hnangv mienh wuov oc. Liuz tov guangc zuiz bun oc. Zoux daaih haaix nor daaih mv horpc tov yietc zungv guangc zuiz bun. Mv maaih gorngv camv liuz laengz zingh hnangv daaih, laengz zingh yietc zungv mbuo yietc zungv. Caux yie mbuo zoux gong mienh gengh tov haic oc. Liuz mbuo mbenc bun mbuo nyanc cing jaa mbuo caux jienv yietc zungv liuz bun i bung, liuz mbuo zoux gong mienh gengh tov haic, laengz zingh mbuo camv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz yietc zungv zoux nyanc zoux hopv nyei yietc zungv oc. Mv haih gorngv camv liuz, gorngv laengz zingh hnangv oc. Zorqv yie yietc zungv mbuo muoz-doic oc, laengz zingh camv. Mv gunv yiem go fai yiem baav dongh mbuo yaac dorh jienv mbuo nyei hnamv bun taux yie mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi yaac yuoqv gengh kouv gauh lorqc buatc mbuo yietc zungv nyei bung. Tov zuiz yie mbuo zoux daaih, tov zuiz yie mbuo mienh muoz dorngx yaac bangc janx nyei dorngx hnangv yaac heuc wuov, maaih deix yaac daaih taux yaac mv duqv zuiz, tov zuiz, mbuo guangc zuiz bun oc. Yietc zungv mienh muoz, mv bung huaang maaih maanc nziaauc maaih nyanc, wuov caux jienv ih nziaauc yie, mv dangh nzuonx tov Tin-Hungh yaac zuqc nduqc jienv mbuo, nduqc jienv mbuo oc. Laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Yaac zoux gong nyei mienh dauh dauh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo ganh haih mingh mbuo en zingh aqv. Mbuo ziouc baeqc waac haih laengz zingh aqv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv jiex bun mbuo dauh dauh. Laengz zingh camv oc. Mienh mv baac mbuo se, mbuo taux mbuo Behind, we have the best man, Samuel Say Chow, and the maid of honor, Nancy Say Chow. And now let's all stand. Here's the reason for our eating this evening. Let's give a warm welcome to Mr. and Mrs. Liu and Wern Say Chow. They look awesome. Let's give them a big hand. You may be seated. All right. Spoke to the best man, the groom. He said they will speak after a song. So we're gonna have Iu Mien First Baptist Church worship team come up and sing a song, and then the groom and the bride will speak. So that will be something we look forward to hearing. Mienh muoz-doic, yie mbuo tov baaux i diuh nzung bun ninh mbuo siang-mienh oc. Ih hnoi benx ninh mbuo nyei maengc jeiv nyei hnoi oc, ninh mbuo duqv gapv jienv benx yietc doix mienh, dongh wuov lomh nzoih mbuo juangc jienv oc, lomh nzoih houc yaac dorng jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac dorng jienv mienh camv. Yiem naaiv liuz mbuo baaux i diuh nzung bun taux ninh mbuo lengc jeiv nyei oc. Nzung benx ninh mbuo benx cai nyei, benx ziangh cai-doix oc. Yiem ih hnoi mingh wuov, tov Tin-Hungh ganh zinh goux ninh mbuo yaac beu ninh mbuo oc. Baaux diuh nzung, Tin-Hungh nyei domh mienh yaac buangv hnyouv buangv eix hnoi buatc ninh mbuo dorng jienv jaa oc. Wuov, naaiv mingh bun ninh mbuo yaac maaih fu'jueiv camv. this wonderful blessing for everyone here today to be with us. I would also like to thank my mother-in-law for letting me take Liu to be my loving wife. I also would like to thank my parents for having me, for raising me, and for supporting us and loving us unconditionally. They have supported us so much, as well as my wife's side of the family. I would also like to thank all the workers. They have prepared everything here in front of you guys, and I would like to thank them for their time, their effort, and we really appreciate them for that. And we would like to thank all of you for being here with us today. Without you, this would not be possible. We thank you for celebrating this day with us, for celebrating our unconditional love. Thank you so much for being here. Please enjoy yourselves. Thank you. Laengz zingh ninh mbuo. Baengh orn yietc zungv yiem longx oc wuov. Laengz zingh taux naaiv i bung dorn nyei domh mienh, caux jienv sieqv nyei domh mienh. Dorn nyei domh mienh naaiv zeiz nyei hungh buoqc die nyei wuov deix mbuo ganh sui mienh muoz. Naaiv zeiz gorngv mingh benx youh diex njiec maanc. Liuz sieqv bung naaiv cien zuqc nyei maa, cien zuqc nyei ong mbuo la'bienh cien. Liuz nyei die cien zuqc yie mbuo mv bung cien, dangh mbuo cien. Nyei mbuox se yietc dangc feix se mbuo dauh dauh hiuv nyei lorqc wuov. Yie se liuz dangh mbuo mienh. Naaiv duqv longx hnyouv ninh mbuo sieqv diex sieqv maa, ziouc yie faaux naaiv daaih wuov, gorngv deix nzung buang taux ninh mbuo i dauh siang-mienh nor, mv baac mv haih gorngv. Yaac ninh mbuo mbuox se gorngv mv mangc faix mbuox faaux daaih gorngv deix nzung jienv naaiv, tov taux siang-mbuangz siang-laangh. Laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv wuov gorngv daaih, hnangv gorngv haaix joux mv zuqc longc nor, mbuo tengx yie goiv daaih longc, mv haih gorngv liemh guaih wuov, gorngv deix dien yiem naaiv hnangv. Laengz zingh oc. Liuz mbuo caux jienv wuov dauh naaiv taaih youz naaiv, mbuo gorngv ih hnoi mbuo nyei zoux wuov cing-jaa nyei hnoi, mbuo se maaih fing maaih sokv longx nyei, hoqc duqv wuov mienh daaih camv nyei hoqc meih mbuo. Yiem naaiv mingh gorngv dorng jaa zoux mienh zoux seix bun mbuo dongh faaux dongh njiec. Ndau wuov mingh haaix yaac zuqc gorngv faix fim. I hmuangv mingh haaix ndau mbuo se auv mingh haaix nqox yaac se mingh, gorngv nqox mingh haaix auv yaac se mingh. Gorngv bun mbuo yungz duqv fu'jueiv se dauh dauh hiaaux laanh mbuo. Mbuo ih hnoi gorngv mbuo ziangh hoc, dorng jaa nyei hnoi, dorh mienh zoux seix nyei hnoi, se mv la'kuqv gorx mbuo, domh nauz mbuo, se daaih heuc jienv mbuo daaih taux caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc mbuo i hmuangv, bun mbuo yiem naaiv mingh gorngv mbuo, bun mbuo dorng jaa benx seix, bun mbuo longc jienv i dauh gorngv yiem naaiv mingh hingv bun mbuo njien-youh njien-heiv, hnamv haaix nyungc duqv nyungc. Liuz lorh naaic se daaih gorx mv baac daaih hnamv jienv gorngv mbuo dorng jienv jaa yiem naaiv mingh hingv bun mbuo njien-youh njien-heiv, gorngv wuov hnamv jiem duqv jiem, hnamv nyaanh duqv nyaanh, zorqv siepv siepv jiem, siepv siepv nyaanh. Domh nauz yaac mv haih gorngv nyungc. Liuz njiec aqv, se yie gorngv i joux nzung bun meih mbuo i hmuangv. Liuz aeqv, benx longc naaiv se gorngv wuov lomh nzoih dorh mingh longc, haaix joux mv benx longc se lomh nzoih guangc nqoi oc. Mbuo ziex dauh fin-saeng nyei naaiv, gorngv wuov tengx jienv oc. Yaac mv haih gorngv daaih mv benx muangx orqc. Mbuo wuov jiex maaih tauv nyei, tov daaih mv benx muangx se mbuo wuov tov zuiz camv oc. Haaix joux benx longc, benx longc, benx longc daaih wuov. Mbuo liuz yie naaiv daaih gorngv mbong nor, mbuo yaac mingh gox mienh. Tov zuiz oc, jiex mbuo buangv mienh muoz doic nyei nza'hmien oc. Ndau wuov, ih zanc naaiv se dauh liuz naaiv se nyei nziex nyei sieqv, se zoux ninh nyei maa nyei dorc. Ndau wuov, ih zanc nyei Ndaam norm mengh hnangv wuov mv haih, haih zoux duqv haaix nyungc kuv lai mv baac mangc gaax wuov mienh muoz doic, wuov tengx jienv ndaam-dorng wuov. Hnangv gorngv yietc loc se duqv norm hmuangv ngaengc hnangv. Wuov deix se yietc zungv wuov benx ga'hlen nyei oc, yietc zungv laengz zingh wuov cing-jaa mbuo, cing-jaa mbuo bun yietc zungv oc, wuov, mbuo zoux daaih yaac ndaam norm mengh hnangv zoux daaih yaac wuov, mv kuv benx nyanc wuov, nyanc deix yaac mv taux daauh mv taux lamz wuov, nyanc mv taux hnyouv oc. Nzauv yaac maiv gaux, fanh-ziu yaac mbiaauc fai fanh-ziu maiv gaux fai, wuov nyanc, wuov duqv nyanc nyei oc, wuov. Fai hnangv nor yaac mbuo benx nyanc yaac zuqc jienv nyanc aqv. Siu deix sopv deix se juangc jienv nyanc oc, liuz wuov ziangh hoc ธรรมดา nyei, liuz wuov tov meih mbuo yietc zungv cing-jaa doic, mbuo yietc zungv se lomh nzoih yiem jienv weic mbuo mv doix siang-mienh, mbuo duqv liuc buangh oc, liuz wuov nyei, liuz wuov yie yaac mv maaih hnyouv, mv maaih hnyouv wuov kuv waac oc, mv baac weic yie duqv gorngv weic meih mbuo nyei hnamv, weic mv doix mienh, meih mbuo nyei hnamv yietc zungv wuov dorh jienv meih mbuo nyei hnamv, guangc jienv yie nyei jiem gong nyaanh gong, dorh jienv meih mbuo nyei hnamv daaih wuov, weic yiem go mv gunv mbuo yiem ndongc haaix go, oix zuqc bieqc cih ndaix daaih, oix zuqc yangh cih ndau daaih, yaac se weic mv doix mienh oc, wuov. Haaix zanc meih mbuo nzuonx se wuov tov wuov bun meih mbuo wuov baengh orn nyei nzuonx. Liuz wuov nyei yie yaac mv maaih nyungc hngongx oc, yie hngongx nyei wuov jangx zuqc wuov loz-hnoi yie yaac fu'hei lorqc, mv baac wuov zanc wuov fu'hei zeix lungh zeix ndau, zeix maanc mienh daaih wuov, zeix gorx wuov auv jienh daaih yie lueic daaih. Zoux gau yie mongh ndongv mingh oc, kungx zeix bun maanc mienh daaih guai, haih baaux nzung, haih cenv nzung. Zoux gau la'kuqv yie ganh mingh oc, la'kuqv yie ganh mv gaengh zeix dongh mengh bun yie haih cenv nzung haaix oc. Liuz nor, wuov yie zuotc daaih hnangv, zuotc daaih mv baac mbuo zuqc fiev ziangx mv baac corc haih doqc mborqv nyei oc. Liuz nor wuov yie mv maaih hnyouv liuz nor yie tov, yie haiz mv oix zoux lorqc, daaih hiav zuqc aqv nyei maah. Wuov faaux daaih wuov nyei, bun horn daaih nyienc nyienc, bun mienh daaih horn horn nyei oc. Deix yie tov nyei ziangh hoc mbuo maiv dungx hnangv nor, yie tov cenv, tov cenv nzung bun mbuo muangx. Mbuo gaengh biaux oc. Cenv oc, cenv. Wangc laengz ndaamv mengh daaih mbenc. Yie hlo, maaih zeiv piu haengh taux loz, piu lorz daaih, lunc ziepv loz, zunc jaax loz, nor. Ziepc buoqv ziepc bouc aqv, baengh juangc aqv, zuqc cien nyei ceqv loz, jiemh hei jiemh lorz jeiv, doix mbenc loz, yuangc lorz. Laengz zingh oc, wuov tov zuqc zuiz wuov. Daaih wuov deix maaih hiav zuqc mbuo wuov deix nzuonx mingh mbuo juangv deix mbuo juangv duqv nzengc ba'laqc. Congratulations, guys. Tengx orn